Ingat nih, kalau lo kan kita buat pengasihan semua, ya kan? Kita nih ngambilin duit orang, kayak gue ngambilin duit orang, ingat masih ada hak orang, hak hantu-hantu yang tidak mampu. Kayak gitu. Terus gimana aku Ya, kayak gitu? kasihlah 2,5%, Boro-boro. iya kan? Nih, yang ada dia yang kaya tuh dia doang tuh. Yang dagang-dagang tuh kaya tuh. Emang sampean dapat duitnya? Ya dapet duit, gua ambil buru-buru, cuk, cuk, cuk. Wah, pas gua balikin duit monopoli. Lu enak dipiara, ditetein juga. Sama yang miara lu. Nah, kalau gua ya kan, boro-boro air tajin juga enggak. Bentar, bentar. Ini tugasnya jelas. Ngambilin Ngambil duit. duit, tugasnya jelas. Ngeludahin makanan. Biar pelanggan pada datang. Terus aku tugasnya apa selain loncat-loncat ya? Lu nyuciin pakaian gua aja. Lu ditugasin apa sama dukunnya waktu itu? Suruh loncat-loncat doang, makanya sampai pegel kakiku. Hah, lu pakainya makanya jangan yang begini, udah nggak model. Pakai yang monosok. Monosok mau Wow wow wow. Wow wow wow. Punyanya motor metik. Iya. Pokoknya gini, ya ingat, kita sekarang nggak usah percaya lagi, nggak usah mau lagi disuruh apa, disuruh memperkaya majikan kita. Karena apa? Kita nggak dapat apa-apa. Maka itu Iya, mending freelance ya. Lah iya. Gua makan susah. Tapi gua nyuruh orang biar makan banyak di situ, ya kan? Boro-boro gua dapet apa? Gua aja nyeker nih. Nih, lihat, sampai gua ganti kulit berapa kali. Yang atas gua tuker sini, yang sini gua tuker sini. Ih, Sampai itu mukanya sampai tukeran tuh sama kaki. Nih, lihat. Tuh. Sampai ada nih garis-garis muka di sini. Kulitnya sampai Sebetulnya berkerut. apa kaki nih? Jadi pokoknya sekarang gini, kita itu harus bersatu, kita itu mogok. Jangan. Apa tuh? Ntar kalau mogok diisi bensin jalan lagi. Oh, jadi harusnya apa? Bemo. Apa itu? Ya kita itu naruh Demo itu demo, bukan bemo. Kalau bemo yang roda tiga. Bahasa manusia kan demo. Kalau kita kan hantu. Oh iya benar. Bemo. Bemo. Bemo tuh roda tiga. Bego lu molor gitu. Pokoknya ingat, kita ini harus ngelapor ke Komnas HAM. Harusnya apa? Komnas HAM. Kuntilanak lu habis makan apa sih? Gua habis mapak anak lu. Lo tuyul. Komnas hak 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 Komnas hak hak Eh. asasi. Hak asasi. Hantu. Berarti bukan hak dong. Apaan? Hah. Hah. Tadi gua ngomong apa? Hak. Ah, muka lu aja meleng. Heh, Komnas hak. Oke, kalau gitu kita sepakat ya. Sepakat udah nggak ada. Sepakat udah nggak ada. Yaudah. Adanya? Supangat. Oke. Ya udah pokoknya Gini. Ingat. Lu aru-aruin. Aru-aruin apa? Kalau bahasa gua tuh aru-aruin. Lu ngomong-ngomongin ya. Sebentar. Sebentar. Lu nggak Kejepit. Ah. Sempaknya dari lakban. Keselip. Ih, lu Keselip. tuyul apaan sih kok pakai begitu? Ini gua blasteran Blasteran apa? Antara tuyul sama kolor hijau. Wah, iya. Pantesan muka lu belumut. Kok kamu ngeliatin ke bawah? Dia kan sekong. Kayak gini. Lu ngomongin ke bangsa lu, bangsa tuyul, demo. Lu ke bangsa lu juga ngomongin. Bangsa apa? Demo. Lu apa sih? Ah, saya apa sih? Pocong. Payung. Jamur payung. Pocong. Ya, lu ngomongin juga. Demo. Hah. Jangan mau loncat-loncat lagi gitu ya. Betul. Gue juga. Gue ngomongin ntar ke semua model-model. Kok model? Apa? Model kuti. Ya. Demo. Oke, sekarang gerak. Ingat, Oke. kita tidak boleh kerja lagi ikutin arahan dari majikan-majikan kita. Jangan mau. Biarin kita miskin tapi hasil keringat kita sendiri. Hah? Lagian kalau kita membuat seperti itu, berarti kita ikut dosa. Ya kan? Iya sih. Tuh. Mendingan kita tidak punya duit tapi duit sendiri. Ya. Daripada punya duit banyak Duit. tapi duit orang. Nah, apalagi duit itu nggak bisa jadi duit, ya kan? Oh iya. Aku nggak ngerti maksud jalan pikiran kalian tuh kayak gimana sih? Kita nggak jalan, kita ngomong di sini doang. Ayo, siap. Lu ngeliatin apa lagi? Masih kejepit. Cepirit. Gua kata kejepit sekarang. Kedinginan. Lu. Wah, kau seringan makan, lu makan bawang putih mulu sih lu. Ayo, kita jalan. Sini aja deh. Hah? Nanti ada suara bentar lagi deh. ABC itu ABC Ya. 5 dasar. ABC. Ini kayak gitu mainnya yang dihitung-hitung pakai tangan gitu. Iya. Nama ini aja, nama benda, nama benda. Kita mulai nama benda mau. Lu nggak malu sama jenggot? Kenapa, Bang? Buset, itu mainan bocah. Eh, tapi sama sih, lu mah sama aja sama bocah, nggak ada bedanya ya. Tingginya sama. Jenggot. ABC 5 dasar nama benda. A B C D E F G. G G G G. G. Benda G G G G. Kok gitu? Iya G. 6 1. Di. Gua satu. Terus gua dua. Si Sayuti satu. C. Nah, lu 4. C D E berarti A B C D E. Ya kan? Harusnya E. Iya. G. G gimana sih, lu dua? Saya satu. Gua dua, berarti 5. A E. B. Tuh, A B. Ulang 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 ulang. Ulang ulang ulang. Ah, somplak lu. A B C 5 dasar nama-nama benda. Nih. Nih gua satu. A B C D E F. Lah kok F sih? Kok F? Wong saya satu, Bang Dau satu kok. Iya. F D dong. D F 6 F. 4. A B C D F. 4. Lu nggak A B, lu dua. C. Tuh. 4, gua 4. Dari mana sih lu? Mana sih? Nih, ulang-ulang. Coba liatin, liatin, masing-masing liatin. Sayuti liatin Daus, Daus liatin Idan, Sayuti juga liatin Idan ya. Dengerin nih. A B C 5 dasar nama-nama benda. Tar dulu. G. Iya G. Tapi G. Itu Golok, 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 golok G. Bukan berasal goloknya. Golok. Bukan goloknya. Itu loh, G-nya itu loh, kok bisa G itu loh? G, iya. Itu G, itu gemuk banget itu. G, G. Gemuk. G. Itu tangan lu kan langsung itu gombior. Tangannya kenapa sih Bang Idan tuh? Itu tangan lu. Ada darah-darah begitu. A B. Itu tangan lu bukan sih? Naon? Tangan lu bukan? Bang. Tangan gue. Terus yang itu tangan siapa? Ya, tuh.